Franziska a 25 ans. Elle souffre d'une malformation cardiaque, d'une épilepsie et d'un grave handicap mental. Sa perception du monde extérieur est limitée parce qu'elle est malvoyante et presque totalement sourde. La mère de Franziska avait contracté la rubéole 40 jours après le début de sa grossesse. Elle ne savait pas qu'elle aurait pu se faire vacciner contre cette maladie. On contracte la rubéole au contact d'une personne porteuse du virus. La rubéole provoque une légère fièvre, un gonflement des ganglions lymphatiques et une éruption typiquement constituée de taches discrètes. Il est rare que la rubéole entraîne des complications. En général, elle disparaît au bout d'une semaine, garantissant une protection à vie. En revanche, la rubéole peut devenir dangereuse lorsqu'elle frappe une femme enceinte non immunisée. La rubéole cause souvent de graves malformations chez l'enfant à naître, surtout si elle a lieu au cours du premier tiers de la grossesse. Ces malformations diffèrent selon l'avancement de la grossesse au moment où se produit la rubéole. Typiquement, il s'agit de défauts des yeux et de la vue, de déficits auditifs, parfois complets, et d'anomalies cardiaques. D'autres organes peuvent aussi être endommagés. Le cerveau, le foie, la moelle osseuse et les os. Par ailleurs, la rubéole déclenche souvent une naissance prématurée qui peut également entraîner des séquelles irréparables pour l'enfant. La mère d'Enrico Müller a contracté la rubéole au début de sa grossesse. En conséquence, Enrico est actuellement sourd, partiellement paralysé, et il travaille comme mécanicien dans un atelier protégé pour personnes malentendantes. Ja, das erste Jahr war happy, muss ich sagen. Und bei ihm ist eigentlich die Gehörlosigkeit ist bei ihm relativ spät festgestellt worden. Weil, ja, man hat sich auch nicht so geachtet, auch in der Therapie nicht. Man hat das immer wieder auf seine körperliche Behinderung zurückgeschoben, oder dass er nicht reagiert. Bis ich dann selber mal gesagt habe, jetzt wollte ich einfach wissen, was ist. Und dann ist es dann rausgekommen. Und dann, ja... Es ist auch wieder eins ums andere gekommen. Dort Therapie und dort Therapie. Und da ist die Zeit gelaufen. Seinen Traumberuf konnte er nicht lernen, er wäre gerne in der Druckerei. Aber das ist einfach von der Behinderung her nicht gegangen. Ich habe etliche Schnupperlehren gemacht in Basel und ja, überall, bis wir dann da rausgekommen sind. Und jetzt ist er auch schon 5 Jahre. Bald 6 Jahre da. Astrid Fourer a contracté la rubéole au 3e mois de sa grossesse. 6 mois plus tard, son fils Samuel est né sourd. Aujourd'hui, il suit une formation de graphiste à l'école d'art visuel de Bienne, tout en fréquentant l'école pour malentendants de Zurich. Aber die Schwierigkeiten liegen bei der Kommunikation. Ich muss beim Mund ablesen und lesen. Am schwierigsten ist es, wenn die Lehrerinnen etwas zu schnell sprechen, um besser und deutlicher verstehen zu können. Brauche ich eine Anlage mitsamt meinem Hörgerät nur bei Demonstrationen und Diskussionen. La mère de Jasmine Schmidt avait elle aussi contracté la rubéole au 3e mois de sa grossesse. À cause de cela, Jasmine est sourde aujourd'hui. Elle a obtenu sa maturité au lycée de Brigue. Plus tard, elle souhaiterait faire des études de psychologie à l'université de Fribourg. Früher
früher wollte ich zuerst Medizin studieren. Aber das ist nicht gegangen, aufgrund meiner Gehirnlosigkeit. Weil in der Medizin ist das Telefon enorm wichtig. Oder auch Stadtdokument. Es läuft sehr viel über die Uhr ab. Da habe ich halt müssen sagen, das geht nicht. Ich möchte eine andere Richtung entscheiden. Das war die Psychologie. Im Alltag gibt es vielleicht ein paar Hindernisse. Beispielsweise am Flughafen wird viel über Mitsprachen mitgeteilt. Da muss man zum Informationsschalter gehen und fragen, ob jemand dich zum Guide bringt oder dir die gewünschten Informationen gibt. Ich habe zwar gelernt, mit der Behinderung umzugehen, aber es wäre vielfach einfacher ohne die Behinderung. Am Morgen Dusche und alle ankleiden. Am Mittag wieder winkeln. Und am Abend auch alles, Pyjama, alles. Sie essen nicht sauber, trinken nicht immer. Und ich bin ja den ganzen Tag wie ein kleines Baby. So. Ich muss warten, etwa eine halbe Stunde oder so bis 3 lang, bis sie ruhig sind, wie sie merken, daheim ist und bei Mami ist und so. Ins Bett holen, duschen, Pyjama anlegen, winkeln, etwas trinken, etwas sagen, wenn ich das essen kann. Dann bringen ins Bett und vielleicht eine halbe Stunde später oder so ist alles fertig. Wieder Pyjama aufsagen, winkeln, jetzt wieder von der Neuen anfangen. Wo ich habe 2 Monate Schwangerschaft so eine Bibel hier bekommen. Und dann ist zum Doktor gegangen und dann gesagt, ich habe eine Allergie. Und wenn Franzi geboren haben, dann merke ich, ich habe Rottel gehabt. Und dann ist der Franzi so in die Welt gekommen. Il existe une vaccination très efficace contre la rubéole depuis les années 70. La première dose assure à la personne vaccinée une protection à 95%, vraisemblablement à vie. La protection est de 100% quand une deuxième dose est administrée. Grâce à cette vaccination, le nombre de handicaps dus à la rubéole a régressé partout dans le monde. En règle générale, la première dose est donnée à 12 mois, combinée à celle du vaccin contre la rougeole et les oreillons. La seconde dose entre 15 et 24 mois. La vaccination n'est pas destinée qu'aux filles et aux femmes, mais elle concerne également les garçons et les hommes adultes. En effet, ces derniers peuvent aussi transmettre l'infection à une femme enceinte non immunisée et ainsi mettre à risque son futur bébé. Renoncer au vaccin n'est envisageable que si une analyse sanguine démontre qu'une protection fiable existe déjà. Un vague souvenir d'avoir eu la rubéole dans son enfance est insuffisant pour renoncer au vaccin. En effet, nombre d'autres maladies présentent des symptômes semblables à ceux de la rubéole. En cas de doute, il est préférable de se faire vacciner. Le vaccin est bien toléré par l'organisme, même chez les personnes qui, sans le savoir, auraient contracté la rubéole auparavant. Il peut arriver que le vaccin provoque un peu de fièvre, une éruption ou dans de très rares cas une convulsion fébrile bénigne. Les effets secondaires graves sont exceptionnels et ne laissent en général aucune séquelle. Ich appelliere eigentlich an alle Mütter, alle Eltern, dass sie ihre Kinder impfen lassen. Und nicht einfach auf andere Spekulationen hören. Krötenimpfen ist sehr notwendig für die zukünftigen Menschen. Alle Frauen müssen gegen die Kröten geimpft werden, bevor sie schwanger werden. Die Scham des Behinderten kann dadurch verhindert werden. Aufgrund nicht impfen gegen Röteln bin ich gehirnlos auf die Welt gekommen. Und das hat mir das Leben
erschwert. Nadal impfen, das vereinfacht das Leben bei einem Kind. Ich sage an alle Mutter und so, ihre Kinder sollen 100% impfen. Wo die Probleme, wo die Kinder, die Probleme gibt, wenn nie hat, das weiß ich nicht, was so für eine Kinder Probleme gibt. In der ganzen Familie. So, ich sage, mit dem Herz soll ich so Impfe machen. Wo ich weiss, 25 Jahre war ich mit denen arbeiten. Mit diesen Kindern.